Mutia gontai tertunduk lemas, tagihan seragam belum juga lunas. Ia gamit anaknya begitu cemas, pulang melintas gerbang tua. Tiba di rumah berdinding kayu, sandarkan tubuh pada batu. Dua potong ikan di meja berdebu, santap siang si Agam dan Ananta. Terdengar ketukan keras di pintu, seorang lelaki berwajah kaku, menghardik tanpa ragu, untuk pinjaman berikut bunga. Sungguh mutia perempuan malang, suami mati dalam perang, terbelit utang sampai pinggang, hidup runyam kian sengsara. Lelaki itu menawarkan pilihan, mendapat upah menggiurkan, sekaligus utang dihapuskan, asal bersedia antar paketnya. Hidup makin tersuruk dalam, himpitan derita kian kelam. Berada di persimpangan jalan, mutia lalu anggukkan kepala. Lewat tengah malam sepi dan gelap, setelah pastikan anaknya lelap, di ujung jalan lelaki menanti penuh harap, mutia terima amplop coklat muda. Mutia pacu sepeda terobos sunyi, ia harus kembali sebelum subuh nanti. Di depan sebuah rumah ia berhenti, amplop diselipkan di mobil bak terbuka. Tiba di rumah seiring gema azan, ia bangunkan Ananta dan Agam. Subuh berjamaah mereka tegakkan, setelah salam ditutup doa. Lalu ia cium kening keduanya, ia berjanji ke sekolah melunasi tunggakan. Agam dan Ananta lambaikan tangan, berangkat sekolah hati gembira. Si lelaki datang kembali, mutia jalankan tugas lagi. Upah besar lumayan sekali, antar paket tempat berbeda. Mutia bersepeda menuju pantai, tak sadar aparat mengintai. Sekali serkap mutia lunglai, memikirkan nasib anak-anaknya. Begitulah kiranya suratan, selihai tupai melompati dahan, tergelincir jua di bantaran, jalan hidup dalam penjara. Mutia berteriak histeris, memikirkan nasib tragis. Hatinya seperti langit teriris, bayangkan wajah polos anaknya. Di sekolah Agam dan Ananta menunggu, takkan pergi sebelum datang ibu. Sampai gema azan maghrib berlalu, yang ditunggu tak perlihatkan tanda. Agam dan Ananta, malang nasibmu, anak masa depan menanggung pilu. Kecik datang memberitahu, keduanya sesenggukan memanggil, ibu, ibu, ibu. Narkoba, narkoba, penghancur keluarga. Narkoba, narkoba, membunuh generasi muda. Narkoba, narkoba,
dipehancur ata keluarga. Narkoba, sabu, ganja, dipehabih generasi muda. Narkoba, narkoba, mehancur sara keluarga. Narkoba, sabu, genye, meh mununuh generasi muda. Lawan narkoba, jangan menebar duri di jalan, selamatkan keluarga. Talawan narkoba, bek netik duro bak jalan, beselamat keluarga. Lawan narkoba, enti munekar rui ijalan, selamatan keluarga.